zakho ngokwezempilo kusigcino philile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. 9:35 with the black rose of the station. Right. Lixesha lokubana ke singene ke on our doctor's note. Namhlanje ke sithetha ngomba ke obalulekileyo kakhulu ke abantu abanintsi ke abathanda ubana ke kuthiwa ke asihoyi tooth pain kunye ne-bleeding gums. Abanye ke bethu ke silinda intlungu ide ibe mandundu before sibe siya kugqirha wamazinyo, kanti ke ngamanye amaxesha loo nto ingakhokhelela kwiingxaki ezinkulu zempilo yomlomo. Namhlanje ke sakuncokola ke nogqirha wethu wamazinyo uLisa Sibaca ukuze asixelele ngakumbi ngokubaluleka kokukhathalela amazinyo, impawu okungafunekanga sityeshele kunye nendlela yokugcina uncumo lwethu lusempilweni. Doc, good morning and thank you so much for joining us. Thank you very much for having me. Thank you so much ngokwenza ixesha nathi nawe Doc. Asisenaxesha ke kakhulu but ke sazama wethu ubana ke si-unpack everything and anything with le mizuzu embalwa eshiyekileyo. I-serious kangakanani i-tooth pain and when should people stop ignoring it? Thank you so much, Komani. With regards to tooth pain, what's most important is kusaqala umuntu ufuneka ayihoye kusaqala ubumnyama. It starts in a way that you start to see into ebizwa i-demineralization emazinyweni wakho. I-demineralization means ubumhlophe bezinyo. You start to see that it becomes more whiter, izinyo on the tooth surface. Then after more white, you start to see brown, and then you start to see black. So once you see brown or black, it means that the condition is progressing emazinyweni and you need to seek dental attention as of immediate. Xa ke ngoku uyi-ignora lo first sign, izawuyiba nzulu. Amazinyo have 3 layers. They have the enamel, they have dentine, and they have the pulp. I-enamel, the most outer layer, lena ke iqine kakhulu iprotectayo amazinyo. And then we find ourselves ke ukubola kuqala on the enamel, then siku-ignore. Then it goes to the dentine area, and then we still ignore it. And then the last layer then is the pulp. Xa seyifikile ke kwi-pulp awunokwazi ulala, kulapho ke kuba buhlungu nasebusuku khona. And then if ke ngoku nakhona you ignore it, you go to a space ebizwa i-dental abscess. One-abscess ithetha uba ubumdaka bezinyo ke ngoku bungene in the bloodstream. And then once it's in the bloodstream, it can travel to other areas of your body, even including your heart, even including your brain. And that's where it becomes very dangerous. Mhlambi omnye umuntu uzawubuza into yobana inoba yintoni unobangela walento, and ingaba xa ngaba Doc ndizaba namazinyo abuhlungu neentsini eziqaqambayo, ingaba mhlambi i-indication yobana ikhona umonakalo ozayo omkhulu kunoku siwubonayo? Yes, 100%. That's how people belahlekelwa ngamazinyo. That's how you lose teeth, because the gums ziqale zibe red, and then you ignore them, and then you start to lose the attachment yezinyo, which is the gum. Izinyo is supported by fibers ne-ligaments eziqinisa izinyo nethambo. So what happens is when ungabrushi kakuhle, you don't brush twice a day, even diet yakho nayo incedisi, you have a very destructive diet. And then also there can be a genetic predisposition nayo. If awuzijonga zonke ezo zinto, igums zakho ziphinde zibe red, and uyabona xa uhlamba amazinyo uyopha, but you don't give that attention, that's indicative of gum disease. Ithetha uba gums zakho, they are in active disease. Once you don't give that attention, i-supporting structures zamazinyo wakho zawuqhubekeka zokuziqhawuka, zophuka, leading to you losing your teeth. Kulapho ke umuntu oveske abe uwelwa lizinyo, even though engenzanga, engabethwanga or enganqubekanga etheni, izinyo nje libe lusi liwe because i-gums azikho healthy. Let's talk about flossing, Doc. Yenye yezinto esisilelayo singabantu ukuyenza. Ibaluleke kangakanani into yobana sikhuthalele ukubana senze flossing, noba mhlambi kungerhali or intambo leya
I normally use into le yabona ingqowa ye-orange. I use yona to do i-flossing. Kubaluleke kangakanani into yobana siflosse to prevent i-dental problems? Yeah, it's very important because yabona i-toothbrush does not have access to in between your teeth. Yeah, but toothbrush is very limited. It can only go so far. But what's important is that uklina ke ngoku in between amazinyo wakho, because that's where even gum disease ifocus khona. And now mhlambi uyabona ukubola kwamazinyo kwenzeka in between the teeth as well. So it's very important, but bacteria, not only do you relieve it outside, apho une excess corner, but also in between your teeth. And ingqowa ke is the most effective if umuntu akanayo i-string floss esisithengiswa evenkileni. Not ikhali iyamosha. Oh, iyamosha ikhali ne. Zeziphi mhlawumbi doc, okay, ndiza kangaphi ukuza ku-check up kuwe as a dentist, adults and okanye umntana ngonyaka mhlawumbi? Okay, it's very important that at least 2 times a year you visit your dentist or dental practitioner. That way, siyakwazi uthatha i-X-ray, siyakwazi ubona if there's anything of major concern emlomeni wakho. Because abanye abantu baske bangazi for i-dental check-up, baye only kukho into ebuhlungu. And loo nto could have been prevented if umuntu ebeye kuse-early kwagqirha, kukhawuleze kupetshwe elo zinyo, angaluzi aphele engenamazinyo. But that way, if you are proactive ngamazinyo akho, you end up saving your teeth for a longer period of time. That's why it's very important. At least twice a year, every 6 months, you visit the dentist uhlamba amazinyo akho professionally, because awukwazi uhlamba ngela hlobo sihlamba ngalo wena endlini. So it's important that ezindawo that you can't access, ziyaklinwa professionally. Doc, ndakhe ndava omnye umuntu esithi uyakwazi into yobana ucinge fanuba izinyo lifuna ukhutshwa, suke uthi xa ufika kwi-dentist ithi i-dentist makhe siqale siwahlambe la mazinyo siwatshekishe into yobana ingaba nyhani na ingxaki yawo ukubana siwakhuphe, only to find out into yobana amazinyo akho amdaka akafuni khutshwa, hence ebeqaqamba. Khona into enjalo? Yes, no, it does happen that umuntu une-gum disease, and ngoku amazinyo seweqaqamba because i-gum disease is active and ayagungquma nogungquma. Yabona, then singene ke thina ke senze cleaning to help i-healthier gums. Once umuntu aphile ke kwi-gum disease, akusekho nenid yoba ulukhuphe lo zinyo. So it's very important uba uyazi uba yiphi condition esemlomeni wakho, ube proactive when it comes to amazinyo, because ayadingeka ona, especially for at a later stage in life. Lisa Sibaca from East London, Smiles, Smile K. Siyabulela kakhulu wethu sisi ngexesha lakho mani. Thank you so much, Kuma. Appreciate it. Have a All great right. day. Ayiwa, thank you so much. That was Lisa Sibaca, i-dentist yethu thina namhlanje on our doctor's note besincokola ke ngokubaluleka kokukhathalela iintsini ezi zakho xa ziqaqamba namazinyo xa esopha. Mhlambi ufika sisigqibezela kona with our interview khona on our Facebook Vukani Community Radio. Izawulungiswa ke as a podcast. Ifumane phaa ke on www.vukanifm.org. That is our website okanye ke ku-YouTube channel yethu. Go and subscribe so that uzawukwazi ufumana ezinye wethu interviews nje catch up ba okay kwakuthetha ngento ethile but this is so very much useful, so I might as well do i-catch upping ngendlela nje estrong ethambana ke mayibe ayobana. Thank you so much. Khathalela impilo yakho.